Praise the Lord, hallelujah. Kaitor kaham bini hamjak ma pai player ani Kristen tako bukuk song. Pada sini Kaitorni kok kenalai ne elambak ni kok. Matai chapter 15 verse 32. Jisu bini sagri rokno bini thani ringai hai ni saka. O borokno ang khairoka tamni hinke borok nokha saltam ang bai mang tongkha hake tabuk chana ni mungsa bo krui. Ang borokno Cara yawe nogo rohorna mucingya tamni hinki borok lamao lengla phano tongo. Praise the Lord. Ani Kristen tako bukurok cengtini a elambak ni kok thai khnaka. Jisuni thani kebama borok bini kok no khnanani bagai saltham bini logiwa tongkha. Borok yakung maya manka mokol nugya nukha kok maya kok manka hamya bo hamrejaka. So Jisuni logiwo tongma Loge Jisu borokno khairok jaka ne sengtini elam bagok nao. Borokno khairok jagai bosaka ang borokno mungsa char yawe ri rohar ka ngangke borok lamao lengna phano tongo nei oro chengnugo. Son Kristen tako bukurok cheng busuk se kepal kaham. Jisu chungno busuk se hamjak. Jisu chungno bo care khlayo. Bo chini bohok ni bagi bo wansogo. Te chungno chukna hawat langna ni bagi bo wansogo. Aponi bagi ani Kristoni taku bukurok angle tabuk wansokoi nananango jeng Jisu bai khairok jaknai borok haike tedatong jeng wansokna nango jeng Jisu ni khairokma mannani tedachuk pia tini chungoronugo a borok nok huk yakari Kaitorni kok Jisu ni kok khananani phaika Jisu bai malanyani phaika maino mai hinyawi nok no nok hinyawi problem no problem nyawi borok Jisu ni thani abugoi faika te Jisu borok no khairogoi chungnugo oro porikha ngangke ruti lepsini tongmani alu ruti lepsini be hazar borok no bo sarka soni Kristen ta kubu kurabon bagi faidi chungbo haino Jisu bai khairok jakna teike chini langmo tonglaiwana chungbo chini problem ni jorobo Jisu no poito khlailawana chini dukhu kosto ni jorobo Kaitorni kokno khnawi tonglaina Chini poitono tebo krak khalaleona chini sumsok ni tongrok no kibiwi bini dagi mano rakhogai tonglayona hakeche sang Kaitor bai khairok jaknai tani bagai ingke chini Kaitor ongkha khairokma bai kuplung hamjakma bai kuplung pia bini tani phaya ngake jeng a khairokma no manglak abagani Kristoni ta kubukurok phaidi chini dukhu kosto joraobo jeng Jisuni gana oke tonglayana salbrum suri layana salbrum elambak ni kok kathar pori layana tamni bagai ingkangke chengle sumso ganang chini wansok ma bai chini tongmung bai chini samung bai abuni bagai cheng joto Kaitor bai khairok jakna ni nango abuni bagai Kaitor bai khairok jakna bagai cheng chini khlaide no khlanya nango elambak ni kok pori nani nango salbrum kathar ke tongna bagai chesta khanya nango salbrum suri nani nango Kaitor norok jotono Hamari tonjadi. Amen.